Iifestile ezirhobhokileyo kumagumbi okufundela ngenazo neengcango azikhange zibathintela abafundi zintsapho ekuqinisekiseni ukuba abafundi bebanga leshumi besikolo samabanga aphakamileyo Soqhayisa bayaphumelela. Inqununu Mnumzana umlungisi Nopote uthi ukuziphatha kakuhle nokucwangcisa yeyona nto iphambili ekuveliseni iziphumo. They normally call it organizational culture. At our school we call it institutional culture. There's a particular way in which we do things around the school that often ensures us to get the kind of results that we're getting. Abafundi be-Matric kulo nyaka umiyo Soqhayisa uInambuqu noHlumelo September bathe ootitshala babo bayabaxhasa, nto leyo ebakhuthazayo ukuba bakhuthalele iincwadi zabo. Ndiziva excited kakhulu ngale nto ndiku-grade 12 obviously unyaka wam wokugqibela esikolweni, and also into endenza uba ndibe excited yile nto yoba abafundi balapha sibenzisane neetishara ukwenzela sikwazi uproduce good marks. Yabo, excited class of 2024 siphinde sibe nervous at the same time. Utishara basinike support enkulu apha. ISoqhayisa Secondary School ithembisa ukunyusa inani lokuphumelela ngebachelor kwabafundi baka-Matric kulo nyaka umiyo, besongeza ngelithi siza kuligcina iwonga lesi sikolo esiqhuba kakuhle. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndinguSiphosethu Boy, ndiseGqeberha.